สวัสดีครับ Hi everybody. I'm extremely excited for Friday. For me, it's the biggest event in Lumpini history. This is bigger than the last event we held in September with Rotang and Superlek. We have three world titles on the line, and one of the biggest fights for sure in the last 50 years, Tawanchai versus Superbon. Everybody in Thailand wants to see this fight, but everywhere around the world, people want to see this fight as well. So I expect viewership around the world to explode, and I expect for us to trend socially around the world on all the different social media platforms. Three world title fights is going to be incredible. Let me just say it in Thai. สวัสดีครับแฟนๆเพื่อนๆและเพื่อนๆนักข่าวผมว่าวันศุกร์นี้เป็นรายการใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทยใหญ่กว่ารถถังกับซูเปอร์แล็ก3 เดือนก่อนเพราะว่าคู่เอกถวันชัยกับซูเปอร์บอลนี้เป็นทุกคนที่ประเทศไทยอยากดูแต่ความจริงทั่วโลกทุกคนสนใจมากอีกอย่างหนึ่งเรามีเข็มขัด3 เส้นรายการนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อตัวมันขายหมดแล้วและเรตติ้งจะ100%เป็นในช่อง 7เป็นอันดับ1อีกทีหนึ่งแล้วก็ผมว่านี่เป็นเรตติ้งสูงมากที่สุดในช่อง 7ในประวัติศาสตร์ช่อง 7ด้วย okay that's it I think we can go off the questions We're going to open ถาม the floor to the media now. This first question goes to James Goyder from SCMP MMA. Hello. My question for Chatri is this. I know that before you became a promoter at Lumpini, you were a fan at Lumpini because I remember seeing you there back before One Championship was founded. How much does it mean to you personally to have gone from sitting there watching the fights as a fan to putting on what you described as the biggest card ever at Lumpini? For me, it's very special in my heart. When I was 9 years old, my father took me to Lumpini Stadium for the very first time, sitting in the stands, watching the incredible athletes and the whole the power and the beauty and the grace of our athletes. So for me to come full circle, and a lot of my childhood on weekends with my father or with crew Yot Thong, I spent a lot of time in Lumpini Stadium, and so for me to be back here, it was a dream come true when the military invited me to become a promoter at Lumpini, and now to think that we're the biggest show ever in the history of Lumpini. One championship, one Friday fights, one Lumpini, and now on this Friday, having a fight that everybody wants to watch, Tawanchai and Superbon. But let's not forget we have Prachanchai and Lasiri too, the rematch, and then obviously Anissa versus Peticha. These are huge fights, so very excited. Sorry, Chachi, would you like to translate that? We also got Frank over here. Sorry, I forgot. คำถามว่าผมรู้สึกยังไงวันศุกร์นี้กลับมาที่ลุมพินีเพราะว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆผมมาเชียร์มันเป็นแฟนๆเชียร์นักมวยของเราแล้วก็ผมว่าอันนี้เป็นอยู่ในใจเพราะว่าคุณพ่อเขาพาผมตอนผมอายุ9 ขวบแล้วพาไปลุมพินีด้วยกันและเหมือนแบบฝันอะถ้าเกิดคือแบบตอนนี้กลับมาลุมพินีแบบนี้แล้วก็ไปดูไฟท์ใหญ่ขนาดแบบซูเปอร์บอลกับถวันชัยอันนี้เป็นฝันจริงๆฮะ Okay, next question. Our next question here is from Bangkok Post. What are your thoughts on the main event between Tawanchai and Superbon? Who do you think wins this fight and why? This is a fight between two of the highest level strikers on the planet. Both of them have KO power, but both of them are very smart, high fight IQ. But I think it's going to end in knockout. I don't think it's going to go 5 rounds. I think that Superbon has a chance for a head kick KO because of the same that kick that he did with Taifun. Very deceptive high kick. But at the same time, Tawanchai is very fast eyes and very good footwork. And Tawanchai hits very hard. So if I have to predict, I would say Tawanchai by a right hook or a straight left.
punch, and I think Super Bon by head kick KO. But somebody's gonna get knocked out. That's my prediction. ไม่รู้ว่าถอนชัยผมไม่รู้แต่เขาบอกว่าซูเปอร์บอลกับถอนชัยเขาเป็นสองคนที่เก่งมากที่สุดทั่วโลกระดับแบบ best of the best แต่อีกอย่างนึงที่ผมสนใจมากคือแบบสองคนเป็นfight IQ สูงมากมวยฝีมือมวยฉลาดแต่เขาสองคนมี power มี knock out power ด้วยพลัง knock out ซูเปอร์บอลถ้าเกิดเขามีสิทธิ์น็อกเขาจะผมว่าเตะซ้ายก้านคอได้แต่ถ้าเกิดถวันชัยชนะน็อกจะเป็นหมัดฮุกขวาหรือว่าหมัดตรงแล้วก็น็อกแต่ไฟนี้เป็น5 ยกแต่ผมว่าไม่ถึงผมว่าภายใน3 ยกมี7 คนโดนน็อกไม่รู้ใครนะแต่นี่เป็น50-50จริงๆแต่ทุกคนสนใจมากแต่มีไม่ไปคะแนนผมว่าไม่ไปคะแนน Go ahead, Johnny. Thank you, Chatri. Next question here is from Sanuk. With how this card is shaping up, is this the greatest Muay Thai event ever put together? Yes, 100%. If you look at the number of superstars on the card, both international and Thai superstars, if you look at the 3 world titles, if you look at the main event, from top to bottom, this is the biggest fight card in Lumpini history. This is the biggest fight card in Thailand history, by far. There's no question about it. รายการนี้เป็นใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทย 100% ประเทศเราเพราะว่าเรามีซูเปอร์สตาร์ทุกคู่เป็นซูเปอร์สตาร์กับระดับสูงที่สุดในทั่วโลกกับคนฝรั่งสูงที่สุดแล้วก็คนไทยเก่งที่สุดแล้วก็อย่างหนึ่งเรามีเข็มขัด3 อันชิงแชมป์3คู่แต่อันนี้จะเป็น the biggest fight 100% the best of the best อย่างเดียวครับ Next question is from Kao Sod. Which fight are you personally most excited about? I think I'm most excited for 2 fights. I'm most excited for the main event, Super Bon Tawanchai. I love them both. They're both heroes. They're both Thai superstars. I love the way they fight. Very smart fighters, big KO power, and they're the best of the best in the world. I'm also very interested in Anisa versus Pechicha because Anisa is widely regarded as the best pound-for-pound female striker on the planet. But Pechicha actually has a better record than Anisa. Pechicha has fought 205 wins against 5 losses. And those losses, I think 4 of those losses were to boys when she was up earlier in her career. Pechicha had to fight, I think a third of her fights were fought with boys. So this is going to be an incredible fight. With Anisa, you have speed and experience and obviously kickboxing abilities. In Pechicha, she has a knockout power. She has forward pressure. She has a big chin. She's not going to be intimidated. So this is going to be an incredible war as well. This whole card, though, from top to bottom is unbelievable. สำหรับคู่ที่ผมสนใจมากที่สุดเป็นคู่เอกแล้วก็ซูเปอร์บอลกับถวันชัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเพชรจิจากับอนิสาก็ซูเปอร์บอลกับถวันชัยผมพูดแล้วนี่เป็น the best of the best ทั่วโลกแล้วก็เป็น the best of the best ประเทศไทยแล้วก็มีเรื่องราวใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นสองคนเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแต่ผมว่ามีใครจะโดนน็อกและสำหรับอนิสากับเพชรจิจาอนิสาเป็นปอนด์เป็นอันดับ1สำหรับศิลปะการต่อสู้ยืนทุกคนรับเขาเป็น number 1เขาเป็นมีความเร็วฟุตเวิร์กและตาไวแล้วก็พลังด้วยแต่เพชรจิจาเขามีประสบการณ์มากกว่าอนิสาสำหรับมวยไทยสำหรับศิลปะการต่อสู้ยืนแล้วก็เขามีแบบ one shot knock out power ในมือแบบโอ้โหแบบหมัดคมมากหมัดแรงแล้วก็อย่างหนึ่งประสบการณ์ของเพชรจิจาเขาชกกับผู้ชายตอนเขาเด็กๆ30%เขาชนะ205ครั้งประมาณ30% ใน205
ชนะเป็นกับผู้ชายนี่เป็นตลกมากแต่เพชรจิตรเป็นเก่งขนาดนั้นโอเค Next question goes to Sarah from Count Films. Hi, Chatri. Hi. We're super excited to end the year on a high note with such a strong fight card. And we noticed that this event will be a pay-per-view event. Can you explain why the organization is pivoting to pay-per-view? And will you be streaming fight nights on Amazon Prime still? So this fight is our first experiment with international pay-per-view. Obviously have broadcast live in 190 countries with all the biggest media broadcast partners, but we also built our own pay-per-view platform, and so we want to test it out. We believe this fight card is big enough to test out. It's free for everyone in Thailand on Channel 7 TV, but for the rest of the world, it will be on pay-per-view. And going forward, you'll see the biggest cards of the year will always be on pay-per-view around the world. So for example, this Tokyo card coming up, 165 will be a pay-per-view event, a global pay-per-view event as well. And it's just part of the process of once we reach global scale and once we have, a massive fan base, and we've been giving away fights for free for 12 years. And it's about time to, monetize what we've built, and it's in the best interest for the fans. I mean, if the fans want to see the greatest fights in the world, then they can vote with their feet, and help make things happen. คำถามว่ารายการนี้เป็น pay-per-view ใช่นี่เป็น pay-per-view ต่างประเทศแต่ที่เมืองไทยนี่เป็นแถมฟรีช่อง7ทำไมเราทำ pay-per-view เพราะว่าก็เราถ่ายสดทุกอาทิตย์กับบริษัทช่องใหญ่ที่สุด190ประเทศแล้วก็เราไม่เคยทำ pay-per-view มาก่อนแล้วก็รายการนี้เป็นใหญ่มากมีชิงแชมป์3เส้นแล้วก็นี่เป็น the best of the best แล้วก็ผมว่าทีมผมนะว่าต่างประเทศเราจะขาย pay-per-view เก่งมากดีมากแต่ต่อไปนี้ตอนเรามีรายการใหญ่ขนาดนี้เราจะทำ pay-per-view เหมือนแบบที่โตเกียวเดือนหน้า165อันนั้นจะเป็น pay-per-view ทั่วโลกด้วยครับ That's it. Yep. Next, Johnny. Thanks, Sorry, Chatri. We're excited to. Oh yeah, one more. Sorry. We're excited to see one expand globally, and you've recently announced 2 major events outside of Thailand and Singapore. Where else can we expect to see one expand next year? So we haven't announced our U.S. events. I'm very excited for our U.S. events, and I think I definitely want to bring both Superbone and Tawanchai to different U.S. events to fight there to show, how high the level is of striking on the planet when you see the best of the best. We have a second Japan event I haven't announced yet this year, and obviously we have Qatar, and we have a few other big events up our sleeve, and of course we have our One Friday fights at Lumpini every Friday still. So we're going to have a minimum of 61 events, possibly as high as 70 events next year, which will be the record-breaking high for us. And we're very, very excited. We have the very best martial arts on the planet across all the different disciplines. And I just can't wait to showcase everything we have in store. But Tokyo 165 in January is the beginning of, big things for next year. My team and I are preparing for the biggest year in the history of the company. คำถามว่าคือแบบเดือนหน้าเรามีที่โตเกียวแล้วก็เดือนที่3มีที่กาตาร์และปีหน้ามีแผนอะไรปีหน้าเราจะมีอย่างน้อยที่สุด61รายการที่อเมริกาที่ญี่ปุ่นจะเป็น2ครั้งแล้วก็ที่สิงคโปร์ที่เมืองไทยเรามีวันลุมพินีแล้วก็ที่ยุโรปด้วยเราปีหน้าจะเป็นที่ปีใหญ่ที่สุดสำหรับวันในประวัติศาสตร์วันทีมผมกับตอนนี้ทำงานหนักมากเพราะว่าปีหน้าเราจะอย่างน้อยเราจะมี61รายการแล้วก็อย่างมากประมาณ70รายการเรามีโอกาสทุกอย่างแล้วเรามี best of the best นักมวยจาก
มวยไทยจาก MMA จากจิจูตสุจากมวยสากลเราจะเริ่มมวยสากลด้วยปีหน้าแล้วก็คิกบ็อกซิ่งด้วยคือแบบปีหน้าจะ100%เป็นปีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัน next Jenny Thank you, Sarah. This next one is from Lumpini X Muay Thai 7C. Having been a lifelong practitioner of Muay Thai, who, in your opinion, is the pound per pound GOAT of Muay Thai? For me, it's Samad Pakarun. If you just look at his technique, his eyes, his footwork, he's the greatest of all time. I think Sanchai is up there as well. But in terms of pure technical ability, the balance, the speed, the footwork, the natural talent of timing, precision of their accuracy of their shots, it has to be Samad Pakarun and Sanchai. But Samad for me is still number one. But you never know. There's a new history being made. Tawanchai, Rotang, Superbon, all these guys that are coming, this next generation, they have a chance to be the best and the biggest of all time, because back then Samad didn't have the level of exposure that these guys have. So this, I think the biggest superstar in history, in all history of Thailand, global superstar, will come from one in the next few years. We'll see who's going to be the biggest global superstar. So there's a big opportunity. But for me right now, Samad is the best. คำถามว่าใครเป็นเก่งนักมวยเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทยผมว่าสามารถแพคกรูนเพราะว่าเขาเป็นมวยฝีมือมากแล้วก็ตาไวแล้วก็ฟุตเวิร์กแล้วก็ความเร็วแล้วก็แบบมันสายตามันและไฟ IQ มันฉลาดมากเขาออกอาวุธและไม่เคยโดนอะไรด้วยฉลาดมากแล้วก็อันที่สองเป็นแสนชัยเหมือนกันเขาเป็นไม่เสียหลักแล้วก็ฟุตเวิร์กสุดยอดตาไวแล้วก็ออกอาวุธสวยๆแต่ถ้าเกิดเราพูดอนาคตนะผมว่า the best of the best จะออกมาจากวันเพราะว่านี่เป็นไฟเตอร์อันใหม่ระดับใหม่ระดับสูงมากที่สุดเพราะว่าสมัยก่อนเราไม่ลุมพินีแค่ถ่ายสดที่ลุมพินีอย่างเดียวที่เมืองไทยตอนนี้มีฝรั่งหลายคนทั่วโลกแล้วก็มี the best of the best อย่างเดียวทุกคนกินยากมากในอนาคตผมว่าภายในปี2 ปี 3 ปี 5 ปีเราจะมีซูเปอร์สตาร์คือแบบทุกคนจะรับเขาเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศเราอาจจะเป็นถวันชัยอาจจะเป็นซูเปอร์บอลอาจจะเป็นรถถังมีหลายคนที่มีสิทธิ์เป็นซูเปอร์สตาร์และทุกคนจะรู้เขาเป็น the best of the best ในประวัติศาสตร์ประเทศเรา Next question here from Muay Thai Stand. Who do you think is the future of Muay Thai? Who can carry the sport in the next few decades? I said for sure somebody coming out of one championship, because we have the very best strikers on the planet. No ifs, ands, or buts. Whether it's kickboxing or Muay Thai, we're the very best strikers. But I think someone like a Tawanchai, someone like a Rotang, someone like a Superbon. There's actually many names, someone like a Super Lek. There's many big names that have the real chance of becoming a true global superstar like Lionel Messi or something. It's obviously a hard thing, but the combination of the right timing, the right platform, the fact that one champion is broadcast in 190 countries all over the world every week. Never before has there been a chance for Muay Thai fighters to achieve global superstardom. And never in history have we had all the best fighters under one organization, so I'm very excited for the future of, when I even look at, Jonathan Haggerty, I look at Liam Harrison, I look at so many fighters. Even look at this new guy, Luke Leslie from America. Oh my gosh, he's a future world champion. So many superstars in one championship. I think this is just the very beginning. คำถามว่าในอนาคตใครจะเป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศเราผมว่ามีหลายคนมันไม่ใช่ประเทศเราอย่างเดียวเพราะว่าเรามีถวันชัยเรามีรถถังเรามีซูเปอร์เล็กเรามีซูเปอร์บอลเรามีหลายคนที่มีสิทธิ์เป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนแบบไลออนเนลเมสซี่ทั่วโลกเป็น global superstar แต่ความจริงมวยไทยมันโตแล้วก็กลายเป็นมรดกโลกแล้วก็
วันเป็นใหญ่นี่เป็นบริษัทใหญ่มากคือแบบให้โอกาสนักมวยจะได้ชื่อดังมากทั่วโลกถ้าเกิดเขาเก่งเหมือนแบบจอห์นสันแฮกเกอร์ตี้หรือว่าเลียมแฮร์ริสันหรือว่าคนใหม่จากอเมริกาลุคเลสซี่ที่ชกกับโจนันทวุฒิเอ่อเรามีหลายคนแบบโอ้โหแบบทุกคนเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆมีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์เป็นฮีโร่จริงๆ next question Next question here from T Sports. Takeru is making his one debut in Japan early next year. Do you think we can see him make the jump from kickboxing to Muay Thai in one championship? And how excited are you for the potential matchups involving the Japanese icon? Yes, Takeru told me he wants to fight Muay Thai as well. So kickboxing, he will do Muay Thai. He wants to win the world title. He wants to fight the best of the best. Of course, Takeru is one of the best pound for pound strikers on the planet. And his first big test is going to be Rotang in kickboxing. But they also want to fight, Takeru and Rotang want to fight in Muay Thai as well, in small 4-ounce gloves. So maybe part one is Takeru and Rotang in kickboxing. Part two is Takeru Rotang in Muay Thai. And who knows, part three might be mixed rules. I don't know. I haven't thought that far. But there's a lot of killers awaiting Takeru. That's why Takeru, wanted to lead Japan and fight the best of the best. And he wants to win the world title in one. It's the most prestigious world title on the planet. He wants it. He doesn't have it. And that's something he's gunning for. ทาเครุกับรถถังเดือนหน้าเป็นคิกบ็อกซิ่งแต่ความจริงทาเครุเขาอยากชกมวยไทยด้วยเขาบอกพี่เขาอยากชกมวยไทยเขาสนใจและผมว่าถ้าเกิดเรามีทาเครุกับรถถังไฟอันแรกเป็นคิกบ็อกซิ่งไฟอันที่สองอาจจะเป็นมวยไทยกับนวมเล็กๆแล้วก็ไฟอันที่สามอาจจะเป็นmixed rule special fight ไม่รู้นะไม่ได้คิดแต่ความจริงทาเครุอยากมาที่วันเพราะว่ามีแต่นักมวยเก่งที่สุดทั่วโลกในวันแล้วก็เข็มขัดมีศักดิ์ศรีมากที่สุดแล้วก็เขาอยากลองเขาเป็นแชมป์ในที่ญี่ปุ่นเขาเก่งโอเคเขาปอนด์เขาเป็นสุดยอดจริงๆทั่วโลกแต่ความจริงเขาไม่เคยเจอแบบนักมวยของเราในวันเขาอยากเจอแต่เขาอยากให้ชื่อเขาดังมากกว่าแค่ญี่ปุ่นเขาอยากให้ดังทั่วโลกเขาต้องเข้ามาบริษัทวันใหญ่ที่สุดสำหรับศิลปะการต่อสู้ Next question All right, we got two questions here from the One Championship Thailand fan club. First one, what do you think about the tickets being sold out since 2 weeks ago? Never happened in Lumpini history as well, we sold out so quickly also for Super Leg versus Rotang and now sell out again. But for me, of course, I love watching the 2,000, 3,000 people in Lumpini Stadium. But for me, the magic really is, you see on the millions of viewers. Last fight, Rotang Super Leg did 50 million viewers just in this country, and almost 100, I think a little over 100 million around the world. Superbone and Tawanchai, same thing. I think you're going to break 100 million viewers around the world. Definitely in Thailand, it'll be the most talked about fight. Obviously, it depends on how exciting it is. I think it's going to be as exciting as Super Leg and Rotang. I think it'll be more technical, but more electrifying because Superbone and Tawanchai just one shot and the fight's over. One mistake and the fight's over. So that's my answer. คำถามว่าตั๋วมันขายออกเร็วสำหรับรายการนี้ผมดีใจมากเพราะว่าลุมพินีไม่เคยเจอประวัติศาสตร์แบบนี้แบบตั๋วจะมันเหมือนแบบเล่นกีฬาอื่นแบบบอลหรือว่า NBA ตั๋วมันขายเร็วและตอนนี้นี่เป็นความจริง the biggest era of Muay Thai เพราะว่าเรามีซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเรามีบริษัทเหมือนแบบวันที่ให้กระแสนักมวยของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก่อสร้างฮีโร่กับเรื่องราวกับวิดีโอกับโซเชียลมีเดียเราแข็งแรงมากแล้วก็เราให้โอกาสเงินมากที่สุดด้วยทุกอย่างกลายเป็นเรามีซูเปอร์สตาร์ฮีโร่จริงๆแล้วก็ขายตัวมันง่ายแต่ความจริงมากกว่าลุมพินีที่ขายตัวผมสนใจมากที่สุดคือแบบคนที่ดูไฟรถถังกับซูเปอร์เล็กเรามี50 ล้านคนที่ดูในประเทศเราอย่างเดียวแต่เกือบ100 ล้านมากกว่า100 ล้านทั่วโลกผมว่าไฟนี้เหมือนกันนะเราจะมี100 ล้านคนดู
แล้วก็ทุกคนในประเทศไทยจะดูไฟล์นี้ด้วยอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ใหม่แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่มีมีศักดิ์ศรีมากที่สุดแล้วก็มีสำเร็จมากที่สุดทุกอย่างในประวัติศาสตร์มวยไทยเพราะว่านักมวยคนไทยนักมวยทั่วโลกเขาไม่เคยมีโอกาสแบบนี้ที่ให้ที่ชกแล้วก็มี190ประเทศดูสดแล้วก็ได้เงินขนาดนี้แล้วก็กระแสอย่างนี้แบบทุกอย่างมันรวมมือกันเราเราและสำหรับผมรู้สึกดีใจแล้วว่าดวงดีที่เรามีนักมวยสุดยอดแบบที่ชกรายการวันศุกร์เรารวมมือกันทุกคนรวมมือกันอย่างนี้นักมวยกับเรานักมวย the best the best แล้วก็แบรนด์ของวันแล้วก็บริษัทของวันเรารวมมือกันแล้วก็เราก่อสร้างฮีโร่ global superstar เหมือนไลออนเมสซี่เอ่อมันง่ายขึ้น next This is the other question from the One Championship Thailand fan club. What do you have to say to the people that couldn't get a ticket to watch the fight? Well, you can go to any restaurant, any bar. You can go to your friend's house. Everybody will be watching. You can watch, with your mobile phone as well if you're living in Thailand. And if you're living around the world, you buy the pay-per-view and watch the fights. But it will be everywhere. Everyone's going to be talking about this on Friday night. There's only one thing. Everyone's staying home or going to their favorite restaurant or favorite bar to watch with their friends. ความจริงวันศุกร์นี้ทุกคนจะดูถ้าเกิดยูไม่ได้ซื้อตั๋วที่ลุมพินีไม่เป็นไรอยู่ดูไฟท์ในมือถือหรือว่าที่บ้านในช่อง7หรือว่าไปกินร้านอาหารหรือว่าไปบาร์ไปเที่ยวกับเพื่อน100%ทุกบาร์หรือว่าเอ่อร้านอาหารจะโชว์ในถ่ายสด ในโทรทัศน์แล้วก็ทุกคนจะดูอันนี้เป็นรายการที่100%ทุกคนไทยดูมากแล้วก็เอ่อก็อาจจะไม่สนุกขนาดที่อยู่ในสนามแต่ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าครอบครัวมันสนุกมากเพราะนี้เป็นคือแบบก็นี่เป็นวันหนึ่งในประวัติศาสตร์มวยไทยนี่เป็นวันที่แบบเราต้องจำไว้ในในในประวัติศาสตร์ประเทศไทย100%ทุกคนจะจำได้วันนี้ไอ้วันศุกร์ Next question here. Obviously, the big card in Qatar lined up. Can you tell us if any Thai athletes were competing in Qatar? Yes. We're still making the Qatar card is half done and we are waiting for the results of Friday. For example, Nong O versus Nico. The winner, I would like to do the winner versus Jonathan Haggerty in Qatar. So we have to see the result. Super One Tawanchai, we have to see who the winner is. Maybe we're going to do Super Bond versus Chingiz 2 in Qatar. I don't know yet. These are all kind of ideas we have, plans we have. It depends on Friday, right? And the winners will have bigger opportunities for sure. But Qatar is going to have 5 world title fights. It's going to be the biggest card since 2019, since 1 century for us. So it's going to be a very, very exciting card. Lots of fights to still to be announced. โอ้คำถามว่าจะมีคนที่กาตาร์เดือนที่3วันที่1เราจะมีคนไทยใครนักมวยคนไทยจะใครจะไปสู้เราต้องดูก่อนวันศุกร์นี้ถ้าเกิดผมอยากจัดจอห์นสันแฮกเกอร์ตี้กับคนที่ชนะน้องโอกับนิโก้คาริโลเรายังไม่ดูแต่เราต้องดูวันศุกร์ใครชนะถ้าเกิดชนะสวยๆผมอยากจัดจอห์นสันแฮกเกอร์ตี้กับน้องโอหรือว่าจอห์นสันแฮกเกอร์ตี้กับนิโก้แล้วก็ซูเปอร์โบว์กับถอนชัยเราต้องดูใครชนะด้วยถ้าเกิดซูเปอร์โบว์ชนะผมอยากทำจัดชิงกิสอาราซากับซูเปอร์โบว์2ที่กาตาร์แต่ถ้าเกิดถอนชัยชนะเขาอาจจะมีสิทธิ์ชิงแชมป์ด้วยยังไม่มีต้องดูก่อนต้องดูก่อนต่อแต่ตอนนี้ที่กาตาร์นี่เป็นเราจะมีเข็มขัด5 เส้นคืนนั้นและเป็นรายการใหญ่ที่สุด
ใน4-5 ปีของเราที่กาตาร์ที่เราจัดกาตาร์ครั้งที่แรก Next question. Last one here, Chatri. Do you have a message for the One Championship fans worldwide? Yeah, this is the way to end the year with a bang. December 22nd. It's an early Christmas present for everyone around the world. I wish everyone happy holidays. And 2024 is going to be the biggest year in the history of One Championship. 61 events minimum, possibly up to 70 events. The event schedule, I think, is coming out in the next few weeks. We're going to have multiple events on ground in the US, multiple events on ground in Japan, Singapore, Thailand, of course, and many other countries. So I'm super excited and happy holidays to all the amazing fans. Without the fans, there would be no One Championship. So thank you from the bottom of my heart. คำถามว่าปีหน้ามีอะไรบ้างแค่ปีหน้าโอเคอันที่1 Merry Christmas กับ Happy Holiday ทุกคนครับรายการวันศุกร์นี้เป็นของขวัญคริสต์มาสให้ทุกคนทั่วโลกดู the best of the best และปีหน้าเราจะมีอย่างน้อย61รายการอาจจะมีมากถึง70รายการที่อเมริกาที่ญี่ปุ่นที่สิงคโปร์ที่ประเทศไทยหลายประเทศเราจัดอยู่แล้วก็เป็น100%ปีหน้าเป็นปีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วันแฟนๆขอบคุณมากจากใจถ้าเกิดไม่มีแฟนเราไม่มีวันเราไม่มีนักมวยเราไม่มีอะไรขอบคุณมากครับแฟนๆขอบคุณมากครับ